Horas dihita saluhutna martangiang mahita. Debata Jahoba na marhabangsa di banua gijang mauliate hu pasaturan nami tuho disudi padongan yomu di tonga-tonga ningul nami satu dikion. Nang Tuhan da pala tikion nang tangi hono nami ma di besian hatami marsaringar main di tonga-tonga ningulu nami. Jala sesi sama dosa pengalason nami. Holan mangasahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatan debata dihita di bagasya tikioni manatar surat sian Evangelium Matius bidu 10 ayat 15 satu ayat 20 songonon ma didok disi. Alai molo mardosa dongami topot jala ajari ibana hola kamu padua molo ditangi hoko dapot hodo ibana gabi dongamu muse alai anggo so ditangi hoko arahom madongamu sada manang dua asa hina tidakon ni dua manang tulu halak nasa hata alai molo so ditangihon nang nasida babua matu nasa huriai molo so ditangihon nang huriai etong ma ibana songom perbegu jala si jalo beo si tutudo nahudoko tuhamu nasa nani hotamuna di tanoon hot mai tari hot nang di banua gijang jala nasa na pinalua muna di tanoon saut mai malua nang di banua gijang akum ni hudok madihamu molo mardos ni roha manang dua siak kamu di tanoon tumangyakon manang hata dia pe jalo omuna doi sia damang na di banua gijangi ayanggo pungu dua manang tolu pe marhite-hite guarhu sai dong anakku do nasida olak ni do sahakna topik ni hata ni Tuhanon di halo moho Jahoba do hamumulak ni parjahat huria ni Tuhata husukum majolo hitan waing na ubegisa hata ni Tuhanon ubahen na ro Jesus tu portibion na lau marhua do talusi majolo di bagasa rohat tabi nian marragam do alus tabi taringok tu suku ni asa takasta boto haroroni anak ni jolmai paluahon namago odo barita nauli dihita amang inang silas ni roha ay jolma namago do hita dung madabu jolma na parjolo itu bagasa dosa jala tarajumi ma jolo dirita be di parhatopok rohamdo nagok dosa do hadiriomu manangolum totu taparhatopok doi alai rodo Yesus itu tonga-tongata ai dipangido rohani debatana di banua gijangido naing unang mago agia sada siak kita saluhutna ala na songonibal gani rohani debata tu jolmai ubai dipopai akasisian nai di bagasa turpukon do tuhita saluhutna asa unang mago agia sada siak kita saluhutna na parjolo molo mardosa dongami topo jala ajar ibana hola kamu padua padohan ni Yesus dai 15 paingoto kita tunatar surat di buku imamat bidu 10 ayat 10 pitu dang jadi hosomamu dongamu di bagasa roham alai ikon marsi paingot ho tu dongamu asa unang manea dosa ho ala ibana urian itu hatta lapatanna na di ayat 15 melodang lomo roham ala hacik roham di bahed dongata sa porsiaon unang mahita marhosom jala paso buhoni lam balga gabe patu buho sakap naroa hita laho patu pa pamaloson sabalikna palua mahosom ni rohami sia roham topok jala ajari ma ibana di bagasan holong jala pasidung ma parsoalam munai asa hosomi pitor hatok mago sia rohat tabi unang pahata-hata hasalan ni dongamu di pudina alai ajari ma ibana molo diulahon ibana hasalan na duk tu dirim doho tua kadongan na asing gogohom malaho manungguli ibana ajari ma ibana sipsi majolo ajari ibana manakola kaum padua
jala unang jolo pitor pabua tuna sahuria doho tuak kajolma. Ai molo songoni na laho pailaho dui, jala sahira na patuduho pamaloso do hataridaan ni si songoni. Sarupa dui songon natar surat di poda bidu 25 ayat 21 sia, unang girgira ko merbada ai beha bahenomu di ujungna, ya dung tarurak ko di bahe dongammu. Dati jujur parkarom dopak dongammu, alai nasotu papa patarommu hata sibunian ni halak sileban. Topok jala ajari ibana dohok denggan, molo ditangiho ko dapot hodo ibana gabe dongammu muse. Ikot dihamoleateho doi ala nunga olo ibana mulak sian ulau nasalai manang sian hadosaun nai. Nunga gabe dongan na burjube ibana muse dia ka ulau na denggan. Jala parkarom manang parkarota dohok dongatai denggas sidung di bagasa dame. Jala unang be di parukar-rukari muse. Napaduahon molo so ditangiho ko araho dongamu sada dua manang tolu gabe sitidangi nasahata 5 ayat 10. Alai anggo so ditangihon manang dang rade mengakui hasalaanna, jala jua rohana pasiduko persoalani, unang mahita madele songon nani dokna di ayat 10. Alai anggo so ditangihoko araho madongamu sada manang dua, asa di hati dakon ni dua manang tolu halak nasahata. Asa marhite na adong gabe sitidangi, boy ditangiho dongan na merdusai manang nasalai taringot tu pangajarion doho tu persoalan na adongi. Ibana pe gabe umuluan muse ubegesa taringot tu panorangion ni sitidangi naso mardika tu nasada maradupon nasada. Jala marana bui mabahin ibana mengakui hasalaanna madok muba maau. Na patuluhon molo so ditangihon nang nasida pabua matuna sahuriai, molo so ditangihon nang huriai etong maibana song perbegu jala si jalobeo. Molo so ditangihon nang nasida jala jua rohana pasiduko persoalani di bagasa dame pabua matuna sahuriai. Dohok madisitong aka pangulani huria, dok mana sahuriai gabi panongai lau pasiduko persoalan manang parkaroi. Unang mapitor tarhipu-hipu mabuat parkaroi tu panguhum na adong di portibion. Songon nani dok ni si Paulus di sada korid biduono mai sada. Adong do HP di tonga-tongamuna namar parkaro dopak donganna. Gabi hum ibana maruhum tu aka si pargeduk. Dada tuak kana badia. Molo so ditangihon nang huriai jala dang rade rohana majalo pangajarioni, marsijugul di bagasan hasalaanna, naung niulahon nai, jala torus dope mangolu di bagasan ulau si songoni, etong maibana songo perbegu jala si jalo beo. Perbegu ima halak na somenada di mata, si jalo beo ima si papungu beo manang pajak laho tu panggonggomi rom jala marupa na tibo. Somal na si jalo beo ima halak Jahudi. Alai na si dadang bakol mangarupa jala mabay porsuk bangsona sa diri. Ala diodingi panggonggomi ni rom. Parulau si songoni ima na holam makaporluhong ngoluna manang egois na mampain aka si jalo beo dipasidik kalak Jahudi sadiri. Molo sa halak Kristen nunga dipaingot manang dipodai marulak loni marhite hatani Yesus Kristus. Alai tong say dipapir rohana. Alani mariko donasida dipapujung siar parsaoran asa disolsoli parulauna. Jala masihol muse marsaor tu parpunguan ni halak Kristen. Napapaton nasa nani hotamuna di tanoon, hot may tariho nang di Banua Gijang, jala nasa na pinalua muna di tanoon, saut may malua nang di Banua Gijang. Daya sa plalui di dok, situtudo na hudokot tuhamu, nasa nani ihotam muna di tanoon, hot may tariho nang di Banua Gijang, jala nasa na pinalua muna di tanoon, saut may malua nang di Banua Gijang.
Molo pangajarion na diulahon di tonga-tonga ni huria hobar tu na nidok ni Kristus, haputusan ni Kristus tudos doi tu na diputuson ni huria. Kristus dak pasobuhon aturan na sadiri di dege-dege. Ala nima ibana madukung uhuman na dibahin ni huria hobar tu hasitongan dinalaho madabu uhum tu aka pardosa na bapir rohana. Aka pardosa na so mangargahon pangajarion ni huria manang margijang ni roha do pagi uhum tu nasida nunga ditotopot di bagasan panguhumio di banua gijang. Nasida naung di pasiding sian huria natikos dang manahani di bagasan paruhuman. Molo sasahalak nunga di pasat huria tu sibolis alanima Kristus pedang makatidakon nasida napunana manang dang majalosa. Sabalikna molo dihaputuson ni huria dang tikos Kristus marhitehon basa-basana na balga mangalului nasida muse naung dipasiding manang naung pinalaw nai. Jalanasa na pinalua muna di tanoon saut may malua nang di banua gijang. Panghumion ni huriay dang rahuk-rahuk na tung masay gomos siya ni. Naboy-doy di har-hari marhitehon hamumuba ni pardosay. Jala di palua muse. Nasida naong marhamubaon. Dijakon muse tu parsauran ni huria jala saut may malua di banua gijang. Molo marsitutu do roha nasida dopak debata. Na palimahon radero debata mangalusi akatangiang ni huriana. Songon nanidok ni Jesus di ayat 10 sia 1 ayat 20 akum ni ihudok madihamu. Molo mardos ni roha manang dua sia kamu di tanoon tu mangyakon manang hata dia pe. Jalo muna doi sia damang na di banua gijangi. Ayanggo pungu dua manang tolu pe marhite-hite guarhu. Sai dong anakku do nasida. Tangyang ikut dosai di pasat huria tu de batas saleling di ngoluna. Jala saleling patupa sada haputusan. Ngunak patupa uhuman molo sotakas do pesia Tuhani marhite alus ni tangiang na di bagasan na porsiaw ni. Jala tangiang pe ikut dosai di pasahat tu de bata asa anggia marhamu baon akapardosai manang dinalaho paubahon nasida. Hurian itu hatta ahadolo moni rohani di batas sian hita akajolma parjahat. Ima hamu mulak ni parjahati do lomo ni rohani jahuba. Ido na hinirim ni di batas sia ganup jolma di tanoon. Asa marhamu baon. Molo nunga mulak kita tu di batamar hite barita na uli na satu hitai. Atong hita pe ikod do mabuah barita na uli. Tu akadongata asa akana sida pe mulak tu di bata. Manadikon hajahaton nai. Amen martangyang mahita. Di bata jahu bana sangap jalan marmulia. Nunga hutangyo kami bidi besian hatami. Para gugu kami di bagasa to dim lau mangulaunin. Saya yasi marohamali Tuhan di bata. Saya parrohai kami. Asa mula kami manadikon akabako-bako nasodengkan. Jala si roham sepake kami. Gabi perberita na uli. Lau maberitahon hatam. Asa mula akaparjahati. Madapot toko. Saya sama Tuhan dusa pangalus nami. Hola mga sahun Jesus Kristus. Martanya kami Tuho. Amin. Horas madihita sadhuna. Shalom.